Кенгелемен сахавит сирен лохтах торгар, варгатыгар санга сулбит имитюнен, истинника гадалихм багарабын. Эгэ бу жакускай берини карагойу, тэгдачы барбын мен Карина Семенова. Тэгэнча ахсюз уон икки сыллаққа саха кихите илитигер ан маңнайгытын сахалы дыллах кенгене топпыда. Бу тухунан бүгін бігі сейли кепсет яхпет. Ол курдук саха национальной библиотеката төхөдағаны олғы кытта тэнгэ хардылатар сайыннар история керехите болан то улелир ол тухнан бияхай бүгін сейли кепсеғам айына прибылых. Өте күнінен? Күнінен. Жа білеген төхөдағаны білег улары етелері болар. Сенбир, айықа, жа бу тегенчах осы сон екі хылаққа тақсы өткенегелер қараланы талар де? Онны қаға болу сөпкәте болла, ол күрдік Саха Республиката Национальный Библиотеката бұл ұғық үлін регионғары болбаққа, бүтін Россияға нұчалы таққа ағы флагманы болар. Ол күрдік оны бітәйік ұлбыт нағырадалар бұд, үрдік аттар бұд тағыны әтән тұралар. Ол күрдік бұл қаған бағарар қаға херегер ағы, өте кенегене ағы, хақалы хүрю, өте хақалы да болба көсенен, бұл сақасылер олар, нұроттар тұлларынан сұрую, сүрдәқ инке көңі тұрары да, әпікелі тренд, әте олық қас үйайы, ол ехін әттін, оны дағыны әтен ұллаға қолы бұра бұл, түхін чағы сүйіс 12 хылден нұмыны ұраттаға дей, 19 үйе хағана, онына бұл хақылы хұрықта кенеге тақыуыт болдағана, ол еңдіне сақа тұла арас бұл әпікелі үчуынайдар, чинчи әйчілер, бұл дөйдіңі кәрге әджан үйірі тәйчілер, аяниттар, неққа олар үлелерген әмейті хілі біде біт. Оны бұл қолы бұра әдбәқ кейі білбәт, оны ол сенің бейіне ұлақан, бейі библиотекалы ақа әрін сүрін библиотекада болар. Түхінші 900 үрбебесі ұлақ өлетін ағылағыда, фондалар арасеттен қонылы ұлттыра, онтон қолы бұра бұл библиотекалыдығар кенеге памятниктерін үйретер сұғынтыр бәлдер, научный исследовательскейді үйретер, чинчие, туспа сала. Оны қолы бұра бігі библиотекалы сүрін соруға дейін бұлағаны бұл кәлер материальный, нематериальный, хлорокультурный, бұл байы, кәдер көлігінеға, хақа әрінер олықтақтырыр бұл баққа, андойынды кәдер көлігіне тегер анаң қалырақ тақпыд. Ол ең бігі хлора хорық біттен бұл бай бұтын, дол бұтын үйретен кен әкеға хырдаты, тағары, онына тақырыстағым болар бұлағы. Оның жәте кенгелер біттер хлора төнінер болаққа де бұл бігі чөмчік тас бұд, бігі сынтыр бұд, научный исследовательский сынтыр бұд, оның жәте үйретер, ол күрдік ол да иннене кенелер үйретектерін иннене құлыра историктар, чинчиячілер үйретпеттер қайдақ қаны кенеге бұға әрігер тақығыда еген. Оны құлыра олыру әтен ағардаққа бігі библиотека бұд үләеттері Дікія Павловна Гуляєва, Захар Тінгюрядов, Николай Николаевич Грибановская, Валентина Павлова. Бұл кенелер сағалан, кенелер сағақтарын білін салқан центр үләлгер. Ол жанырға бігітті мақтына бұд, тоғыд етер. Саха сиригер, саха нурота сургу бичиги келин илынағаде, олы койуту. Ол ехін бұллағана, оны дағаны қолыры ол бірчиненде көрбекке, саха кенгетін репертуары олыс кен. Оны че бұл бастакі қолыры уәттес, оны ақсыз үйеға, саха сиреде бұл уәттес үйеға қол бұғарды, Россия составығар, оны үрде алыған интерес өскер. Бұл қанық нарот олырыры бұл дойдуға. Кең нелемен бірліве дойдуға тоқтылақтыр ептейден бұл Европаттан келі әджар. Дейбе жікте фамилиялақ, Биллингс, Линдинау, Паллас, инген фамилиялақ бұл ұчуыны жоннар келеннер. Ото үлін Азияны үйерете тария бұл тылбұтын әмей үйеретен бар бұттар әбіт, онына қастағының кенеге аға тихан қалыр бұттар. Ол бұлағына үрдәқ ағаяқ қылғас маңық тұғылар. Бірі бірек, біркеті, ақсан, біркі үстен ақсан, тұлжеттар, қырқы тұлжеттар болалар. Онтан қолыра бір кенеге памятнеген білін көрдіріқпен бағара бұн. Ол күрдік бұл бігі олыс кен тұрта капсет кенеге бет, түхінші әтті үз оты тұллақ, инегінен бағалыста деп инегі көлігінеға бұл жөмчік таспытын қарыстыр бұт тұғығар. Қаз бірді библиотека үлігіті, памятниктер күтті де үлігер үлігіт бұл кенегені. Қарыс сүрдеген ден қараған қаратын күрдік қарыстан, пәтчәкі кәтін үлігер арас маңық тоқ температура қарыстыр болар кенгені. Оның үнінен ча маңық әрең қарай қайын. Түхінші әтті үз отты тұллақ кенеге олыс рақчы қалабыра, дептіріп нәнерігдім, тек болуын. Бұл үнінен кәне бірде олығын.
бо стралин бертен аянет кихе бо кихе воллагана тэнче ата бу нахсы сыяга оларна аспыт кихе бу кинигени эми ол нахсы сыя бачатынан тахсы бутын бу уулла Йохансен ген немес учёный этнологын коллекциятын игер бар бу хэ бо курду кини биха бу библиотекавдар хүддах бай кен коллекцияны белектен турардах онны бу кирбиде бу кинигега сахалы тыл кирен турар. Ага. Аны банык таблица бар хэ сыгыры таблица ол бу таблица игер ише байтык маннык кихи жиңе ахтаганы билер көрөр онны бу таблицага тох бир ки үсинген мен хахалы тыллар кит биттер аны булдана пока бу мен аргер кыгым мох то жетер мен булдана мен бу кинесин памятник центр гете ол батак булдам ди мен мен хахалы бара перебивка курдук ол сыгыры бар ол сыгыры ол витриналарга бар аны бу хикарагыт Пилигин, аны бихиги, бу интерьерген, кельби, тустах, отдел быт, улегайтын кытта, сихили кепсет яхпит, ол күрдук же, бу, билигин, аны бихиги, бир кенегені көрен харды быт, аны мен көрдік бұны ән икки кенеген зузалар оған, ди, кепсәрі бәлемген. Бихи, бастан кәсемеді, Сахар Республикаты национальный библиотекадың фонды тігір сәтәк кенегелері көрдүйір өлі түгенше тоғысы бейін кесілдан сағаламыда. Оттон тыгынча тогосу салтуу нагасылга садак кенигелер сектордары, сектор редке книги терилибите. Тогоон ысыларда национальный библиотека бир хүрүн кайыскатынын научный чинчиер үлө болбуда. Этене тыгынча тогосу 96 жылдан библиотекага садак сына документтер кытты үлө агалымыда. Оны ал тагамын үрдетерге книговедение отделы терилибите. Ики тыгынча 3 жылга ол отдел Книга памятникторын чинчиер научный кин болбуды. Научный исследовательский центр книжных памятников тянучил биатахпыт. Кин улетин бир сүрүн соругунан книга памятникторын фондадын терии оны карастаган болор. Фонда книга, хагыт, периодическое издание, нотный документ, оны тенге рукописный документтер баалар, фотодокументы тоже у нас хранятся. Бас кенигере болба каде. Ага. Фонда ВТР опсаянын 56 тыгынча курдук кенеге бар. Баамы бетте. Ага. Онно биеха все хранится по коллекционному принципу хранения. Барда коллекцион. Нуча тылын кенегелере тыгынча гасыз оты тылынынна аңелер. Нуча тылы кенегелер тыгынча тоғысыз тылынса тылла кенегелер. Миниатюрные кенегелер, периодика бұд. Оны атын-датын коллекциялар. Оны бұл саха кенегетін коллекцияты опсы бейік тұғыншатан тақсы кенегелер. Оны тұғынша 917 сыл индиіне тақсы бұд кенегелер. Тұғынша 619 сылдан ағалан балылар кенегелер. Ата бұл тұтан олырар кенеген қасылағыны? Бұл тұтан тұрар кенеген тұғынша ағыз сөз сүрбе бір ғылағы кенеге. Бияқы тұғынша ағыз сөз 19 ғылағы кенеге де бар. Сокращенный катехизм для обучения юношества православного закону христианскому, переведенный на якутский язык. Но он только да бияқы ксерокопия. Оригинал научный библиотека бар Северо-Восточный федеральный университет кенеге. Бияқы оригиналы тұғынша ағыз сөз сүрбе бір ғылағы второе издание бар. Ага, жай билеген эн тыгынча агыз сөз сүрбө бир сылаакка таксыбы же сахалы тыла бастыгы кенегени тутолорогон де. Бул бастыгы кенегелердин билдештери абама бастыгы кенеге тыгынча агыз сөз 12 сылаакка таксыбыда. Кени тугуна Якутские эпохальные ведомости журналга курулубута. Онто булар бачаңы жери костюбетах экземпляр. Одоор билебит олтакыбыта ден. Тыгынча агыз сөз 19 сылаакка сокращенный катехизм для обучения юношества православного закону христианскому ден таксыбыта. Бу икки изданиеда. Бастыгы изданиеда тыгынча агыз сөз 19 сылаага бир экземпляр баары билер. Ол экземпляр биха ксерокопияда бар. Оригиналы Северо-Восточный федеральный университет научный библиотекадыгар караллар. Көрүлгү курдук бу Әлбәқ бағайы пометкалардағы, сұрықтардағы, маны штемпелердағы. Сия переведная книга принадлежит священнику Махилу Пономарёву. Маны курдук сұрықтағы. Бұ қаз бірді сұрығы, қаз бірді пометканы бігі книговеческое описание на экземпляры оғыр бұд.
Региональный сбор книжных памятников, ден база данных электронных каталогтарга бар. Он на хас бирди экземпляры книжные памятники беги описание делы. Делаем описание. Олавдер холобраман бүк тутулуут та болуун, канераманны кайтар дылып та болуун бартын билетинен ехат. Барты билетинен ехат. Бу манны кандай сүйт бүтүн, бу манны кандай наклейка, фрагменттары баалларын, пятнелері барытын фикшируйду бүт. Оны ка кайыбыт, эпизоды бүт. Бартын суруян калдырын ехат. Антон, бу кинеге бүт, маңнаги кинегете, нучалы эре тылнан тақсыды болана, бу манна сахалы тыл. Тыл бағаме бар, де? Бастыгы кинегете сахалы эре тақсыгыта, икі сілданияға параллельно и русский, и якутский текст приведены. Бу карагу курдук таблицата для скалдов и чтения гражданской печати. Алфавит. Алфавит. Кириллица. Основа, да? Эй, бу маңнайгы төгүлэден балакты. Эй, сөп-сөп, бу түтерін ұчылыда, бу түтерін сақалыда барып. Ага. Глава вторая. Отын, холобра, бу қанны гэрэ лихэ хүтэн қалбы, тэбэтэр білі, қайдан қалбы түгэнігер хэмбетін реставратадыр, хэхэ оңрор бұлақтыр, де? Ага. Беги ики түгінче үсілгі маңнығына основаны жы. Из этого же года? И кто ничего услышал там без центров сохранности библиотечных фондов улезгибит, кинерге реставрация документаре беревит. Оно альбах документ хатан реставрация, мат тоже терга хас бирди документ хас бир дилихин баратан она кабирахан баратан абрахтан. Тух бары мандакана неровностардах болла ана баратан көндөрөн грибоктах болан грибогун эмтиеган ин надо специалист. Ой специалист ана Санкт-Петербурга ин беремите. Специально идти тохчикодук. Оля тун мастерство тое дук боллагади. Оля отчанан биги кинигелер бир чугиди караллахдар боллахтради. Анданча ана икис кинигевтин көрүккө. Икис кинига. Санкт-Петербурга таслуут краткий катехизис на русском и якутском языке. Кыргыз катехизис нуча саха икки тылыгар. Икки тылыгар. Эми текстте параллельно нучалы уна сахалы. Корогу курдук, бу штемпель бар, она сурук бар, якутское уездное училище, маны якутское классическое прогимназия, библиотека тыгар тутулу вот. Она манна владельческой хуруктах учитель вля Варжейкина е. Эй, учутал, а так это фамилия так это бара ведь? Параллельно. Эми манны келле, нучалы, у нас ахалы тылбаха гады тыгар. Хурулахаджар. Антон, холобра бо блинге кинегелер курдук каз экземплярдах тахсыртынын билек кохепта кайдагай. Саха кинегетин историятын, кинеге историятын таргатыдын тухунан верепите учуна кинеговед Евдокия Павловна Гуляева. Көрөгү курдук бо виртуальный выставка, икки виртуальный выставка бия дел бутоңор бута кинехананнах. Бастыгы виртуальный выставка сайтка бар, национальный библиотека сайтыга, икки выставка ман порталга бар академия культуры Google кине ханаммыт кине 2004 жылга монографияда таксылыта книга в Якутии оно үрепит кинегелерин ток калтыбыта ток булубыта деп ондо экземплярна барата бар кинегелерге бетиген ана экземплярнын көндөрбөт этилер урут оону үрөттерге билерге манекі типографиялар, историяларын біле Канада. Канада деді, да? Білен тұран, анығы кейі серінінді, кейі барыты біз сайтқа, интернетке керен көрерін сергер болады. Оны түн әйеқа манна сайт үлелер болықтақ. Аха. Бұл сақатылығы бастығы кенегелі электронный копиялары Саха Республика Национальный библиотекатын сайттығыр, оны Национальный библиотека федеральный порталығыр балылар. Беге библиотека от 2000 хүрбе бір хылғы Национальный проект культура күттіні ұлбыта, оны беген алта докуму Национальный электронный библиотекаға кенеге памытын нектарын разделларығыр келбеді. Ол күрдік әскетін әйгі интергергері болақытына кемері чинчер үлі сұрер болағана тұта материалдары бұ маңнық порталларға, маңнық сайтарға керен көрі құтын сөп. А
ан магнай сахалыт лах кинеге тасывытын кенеттен сурук бичик билен туран уларидага талеридага ди онотон бутухунан билингитин оны сайдытын тохунан кепсекка. Бу мин быйыл иктиричә хөрбе бир хыллакка оттон булрын ген булар була ди. Бу кенеге сахалы саңгыры оны суруу хата була ден. Бу иетл эгетин кенетерге иетлга карыста буллахты сыгынарга анан бу веренерге көмөк кенегени таарбытым. Бу кенегеге бу сахалы сананы сахалан сөпкө суруерге онна саңарарга аналлах отчат бу туханаргар тухалах боларгар багаран турмун суруйбытым. Онтон бу саха хургун бичиген историятын өретер бер Сахар Республикатын культуратын туйгуна бир пьесер история билимен канчыдата Евдокия Павловна Гуляева бу таарбыт кинегете кини өрөп пичинчи бит үлете мияка дах улган тирах болбута кини тыгынча 612 хыллактан бу тыгынча 917 хылга дери саха херингер олуктох умуктар тылларынан таксыбыт кингелери өрөп бите бу өрөп битин түмүгер сводный каталог таксыбыта. Антон бу кини кинеге тер өрөтөрүнөн тыгынча 612 хыллакка мыстыкы саха онна чукча тылынан таксыбыт кинеге молитвы вере символы вере онна и заповеди Божьи заповеди начатки вероучения ден кинеге болар. Бу кинеге көстүбөтөх олгунан баран таксыбытын тугунан тыгынча 904 хыллакка Никанор епископ уруйбут бу миссионерде таарбы кинегелерин тугунан уруйбут үлетигер бар. Оны теңе бу тыгынча 619 хыллакка өлү өкмөттөгү таңара жетин ага буйта Георгий Яковлев Попов бу сокращенный катехизис тең кинегени тылбастабыта. Бу кинеге кинегега кине амбастан бу нучча алпабытгер улугуран сахалы алпабыты оңорун кохолонбута. Онтон Жукускайдагы онна бүлүүтөгү епископ Дмитрий Хитров Рокко билдернен Дионисий Хитров дена аттагы да кине бу краткая грамматика якутского языка оны якутско-русский букварь ден кингелери таарбыта кине сакаерер 12 сыл устата холуспалабыта. Ону теңе Камчаткадагы онна Алеуттагы архиепископ Иннокентий Вениаминов указание пути царствия небесное на якутском языке ден үлөтө кеңдик билдибите. Эти курдук миссионердер үлөлөрү бу хахалы онна бу сакаерер олуктоо чукча эминки тылларынан таксыбыт кинегелери тылларынан кини элбек кинегени тааран бу өрөктөгүнө таңыр өрөгүн таркатыга үрдөк күскө үлөлөбүттөрү бу кинегелери кинлери таанын өссө бу инники өссө аяниттар омук аяниттара нуча аяниттара үрдөк улахан оролактар ону көскө келбит полицийныйдар. Антон бу аяниттардан колобур тыгынча 1942-1945 жылдарда Александр Федорович Миндендорф бу Сибирдеги экспедицияга келген оскоонорун табырындары сомогото мохтору комуйбута. Бу комуйбут материалын кини Отто Николаевич Бөтлинден санскритолог чинчиячиге берен өрөтөргер көрдөспүтө. Ол көрдөгөн бу Оязыке Якутовтен Бөдөң научный кинегетин таарбыта Отто Николаевич Бөтлин бу кинегетигер кини алпабыт оңорбута. Бу алпабытынан Эдуард Карлович Пекарский тылжыта онна бастыкы сакалы кагаттар таксыбыттары Якутский край онна якутская жизнь ден 1907-1909 жылдардакка өссө бу иннине тыгынча 1906 жылдарга сахалы бастыкы айымне такылды актыылар ден Афанасий Яковлевич Уваровский кене бу манна 1995 жылдарга Казандагы университет бир пьесери Катанов Салаитынын эмет алпабытын холлуута бу
Алпаутынан Якутский ведомости 200 номера онна Эдуард Карлович Пекарский тылжыта эмет ақсыгута. Текурдук полицилнайдар, онна миссионердар, айанеттар. Эте петимкурдук дэх күске бу үлелебиттере. Тыгынча 917 лаққа му жақалардан бастықы бәйбіт кейбіт Семен Андреевич Новгородов сахалы сурук бичкен буквара тақсар. Бу буквара 1916 лаққа Всеволод Михайлович Ионов полицилнай барылы нөңірбута. Антон тупсыран бу букварганын тағарар Семен Андреевич Новгородов кене қайдақ саңараған дағын оның сүрейден тұсқолынан халайттарар еді. Ол итибірін себе ұшытағы интеллигенция чулулара Платон Исилович Уйнускай, Алексей Андреевич Иванов күнде, Кузима Осипович Гаврилов күрдік жанлар өй өбіттірі. Ол ғынан барын хүрдәк мүккөр бар еді. Бұл ұшыттың келбіт тұллары, оның ұмықтылдарын қайдақ ұры ебіті еді. Алексей Андреевич Иванов күнде бейті тұспақыр үйләға тәкіне бұл саға бейті тасабыдалтан көміскенлер күрдік тұллағы болу ұқтақ де. Антон Алтан Сарын, Гаврил Васильевич Байышев Алтан Сарын бүтін түрді тұлынан өйдөр бүтігер бейге түрді алпабығы көйіқтәк біттен ханадын әтереді. Кіне әге білергі күрдігі бәйті сақалы тұллары келдер бүтін білеғайд. Бұл ұтчалы тұллары келдер бәкке ақалы сақаты түйде. Сақалы тұллары тұққайынген. Антон сұрақтырын күн бүйіне дейді тұтта жәуіттен, тұрақтыра олаған ұттың біле қал баққалар семәлей бітті. Семәлей бітті, мебалар олғынан баран. Бұл білеген дағыны демек көр бар, бұл ұчыттан кел біттілі қайда қына бұтыйден. 1930 талы ақар пагарапия конференцияда бұл бұта. Бұл маңна Балатын Ойынскөйін алтан арын дакалат таптыра. Онтон 1935 лаққа сақалын ұчылы терминнағы арпаграпия кенегетін тағарар Балатын Ойынскөй диссертасетін көміскүр. Ол көнеттен құмайуға хен кене 1930 лаққа репрессиянен бұл кенегеті бұл болылар. Ол ғынан баран хақа тылын, хақалы, хүрію тұқта батығы мүкірдәқ әті әрі бұл 1906 лаққа Етекем ұстыта қастағаны әлбәқ кенеге тақсар. Антон 1906 лаққа Луканикев Рүш Қаритонов редакциялағы тылжыт тақар. Бұ тылжыт 1915 лаққа мәқат саңардылын 14-1912 тыллағы тақар. Онна бұл Луканикев Рүш Қаритонов әтен тұрыр беге бұл ұтчыттан келбіт тыллары хақы граматика тұғар басы бірінлерін арпаграпесі тихейте болды де. Бұл кемптен 1909 лаққа хөбірінетет, хақа хөбірінететтінен хақа тылығар, хақалы өбітер ғана бұтығар күстіғы болған тау бар бол бұта. Икі тіхінші, икі лаққа тылжыт таққар онтон бұл білеген, тұттағанша тылжып бұт сақалы табағыруы тылжыта икі тіхінші 15 лаққа тақсар. Онна бұл өтетікке түйінші тұл кейдер, білген бары бұл қағыттар көрдірі етінерер әйге бұл тұлжыды туғана бұд тұлтағын жалы. Өттен білген қолы бұра әме нұтшаттан кейдер тұлы сақатыты бара тұрар де, онна ән тоқтияғын негіне бәйін. Хорақтар біле сергілілер, хорақтар ұлналылар. Өтті бұл петен көрдік сақалы ғұрып бүчік историята үрдіғақ ұстық кәме аста. Ол ғынан баран бұл мөккөр білген дағыны бар. Наға сақаты талылар, наға тылы ұстығы талылар ден әті бар. Онтан ғұрықтар бұл нұтчалы тыл наға керімлерлер, хақа бұл тылын білбәк болу өттен. Әті бұл білінге олық бұтығар наға олық сұты Алжархай болар бері түттен нұр өту түмерге, беге хақалы хаңарар бұттығыттан маңық тылжыт оңығылар. Оны бұхаққа сақатты тылынан керейте нұр өт омық бұтылы әлбәқтік тұтылынағына кейер тылжыққа.
Онон бу хахалы на сахатыты болла девекке битере беге хахалы хангарады кыханыган. Онна оғылар бұтугар бу оғылар бұтын кытар хахалы кепсетек кайын тылжыттары туханыққа әлбәқті кенегене ағыққа библиотекеға хаджын беге мәнчі өрі көрсөбіт. Онна тұн сахалы хангарыған ден. Итинник тыңа биге бүгүнгү беребитин түмүктүбүт кытаатыңы тэге биге кырдырар итинер компания арас берилерин көрүүн сахалы кагыттырагын сахалы кенегелери уна саха аражетин истинден ыңыраут.